ke hang pini la pen nang litum nilitum thang da un edet sita nang litum ke wang po nang tum pan choro lo non ilitum kache bohong kir kachini kangtung rat atum ta kachini kangtung ke la hello article as India a constitution article 280 along copy lage do lapen article 275 along copy lage do lapen article 2.3 along copy lage do la salam 2 and 3 bang anili impur dam bombe lo 2 and 3 along ke labang ke separate state alam si pulo haladak separate state alam pulo lapen dak separate state lo te hadak inglong arat atum phan ke raiji po alama bang ladak article 2 and 3 along pupi por he dia ta chogi mene article 2 and 3 article 2 ke pulo admission or establishment of new state pulo Parliament may by law admit into the union or establish new states on such terms and conditions as it thinks fit. Number 3, Article 3 bang pulo formation of new states and alteration of areas, boundaries or names of existing states. Ladakh 6 schedule alam ning je tribal atom phan ke raiji alam scheduled caste atom phan OBC atom phan ke raiji alam thang ta ning je Ladakh a condition bote tok dun me la so condition tok dun me po pot si hala Nagaland la pen Mizoram phan ke 371A pu pi ne tok dun hala bangke la ke 6 schedule ason tak tak lo Seta 6 schedule binong kalila tema 6 schedule bangke mini constitution pina seta hala article 371 popi ne bang la article hala bangke parliament tuma ninghang lote majority vote pen hala bang pavidet un la pen 6 schedule bang la pavidet un e lalo hala bang 2 3 bang la si article 2 pen 3 ateng pen autonomous separate state hanglote lake tribal atom phan ke raiji alam hadak ave nona mat ke ave datlang pedum meji mene article pen setahala ke bang non hu nang se kroi dun de jibon 6 schedule ne na kroi dun de le hala dak le kroi lang ma ande article 280 non 125th amendment bill pulo batai harui sira in koira pho aphong constitution ke lar alam la so ke lar ke 6 schedule si jasemet lar po la pen non ilitum Karbianglong Autonomous Council atum ke claim bangke direct funding ke long ya phan pu article 280 nang ji pu 275 nang ni pu angge 280 bangke dak non la article 280 abinong bangke la ke finance commission pulo finance commission pen poisa nang loji pulo la pen 275 bangke la ke India consolidated fund pen si poisa nang loji po bang hala nang ke loji bangke la ke non aprang nili 280 bang pudet lang 280 bangke la ke panchayat atu phan la pen ke municipality aphan town committee aphan poisa nang ke loji aphan ala bangke BB along sigepu poisa lata state government Assam as a state government along poisa nang ke loji aphan direct funding po alam ave Assam government long si poisa nang loji hala finance commission tumta lapen India government ta finance commission ta India government ki pualing si kroji
lapot poisa nang logic ke Assam government la direct funding lam dak tok ti la pen la solam ke nilitum jakas ahut kacing ki hotan nilitum direct funding lam pudam lo halabang suhut aning mesen bensi hala joint secretary bang nang thak la ko hello ahok lo la ke muthe la direct funding pu alam bang ke la ke nang tum funded alam kali la ke claim lo te la pen ke hang atum ke India adang sita akaprek a statement ala son alam de si ke claim ji ke Assam government upon bakar biang long pan claim chot ji puke uni tum mana pun dun do labang nang pachini dun pe mel labang ke lam ke the pinak labang ke a level the tu tan labang ke adang the tan lasi dak 280 long bang ke la ke 6 schedule alam ta tokte la pen autonomous state alam ta tokte da bang ke autonomous state atum aphan poisa ke loji po alam ave 6 schedule area atum aphan poisa ke loji po alam ave ba non 6 schedule area alam bang bidun kokpo autonomous state bang bidun de ji ne li chinia tenge 125th amendment along bang ke autonomous state bang tokte de ji municipal town committee lapen panchayat alam lapen Karbiang autonomous council po alam bang tok dunji mini Heta poisa bang Assam government pansiloji direct funding gali 275 bang ke nilitungi pulo 275 pensi poisa ke nang lo na pelo bom nai pulo lasi 275 along ki pu bang ke la ke dake 6 schedule area lam tok lapen dake tok la po hello on and from the formation of autonomous state under Article 244A, any sums payable under Clause A of the second proviso of Clause 1 shall, if the autonomous state comprises, if the autonomous state comprises of all the tribal areas referred to therein, be paid to the autonomous state, and if the autonomous state comprises any autonomous state as any or some of the tribal areas, be a portion between the state of Assam and the autonomous state, as the president may by order specify. Da bangke pulo autonomous state pen Assam government atum ang bong poisa ta thak det pu usigi pu labangge ilitum pan poisa thak det pu autonomous state ke long lote lapen autonomous state ke dolote la sinon thihek penil tung ki pukang tung la hello Karbiang long autonomous council atum 280 finance commission along pacherap dunang ji po mat 280 sigeme 275 nang ne lapen 125th amendment pe pas serak na ipu siningye don dambaret la hala government tumbangke 125th kaselam ia bangke 125th amendment kaselam bangke ili tumphan autonomous state nang ipijok plot ja phansi hala tungke la 280 pugan ningye dambaret Athemat 280 along autonomous state alam vedet ke article 244 e alam ave dake 275 long sige tu ante non itum council tum 125th amendment alam ningye dam varma 280 along finance commission alam do port finance commission apoisa ke long ya phan pu dam varet amat autonomous state ke hang dam bangai hang tu teder non alang litum bagai tene tu det lo poisa long chom yimene po sidala ta poisa ta aku ningye tu lati ho 275 panda poisa ke long po yat verlo aku jong si 280 finance commission alam jong si finance commission pe nang vek ji pulotante la 275 along ta finance commission alam ta tok bondet mekente nilitum anon sorma a committee aphan loge pidun ke la hello neli non file chirilo te theklong ji Konada bangla nili tok dun etlo dakle finance commission puta tok dun det nun la penha la 280 along ta na
là for sending fund to the autonomous state pura hadak la tok dun det non pusinil hadak tok dun setha lage itu malam mga deng de det non 125th amendment bangke non 125th amendment det lete itum six schedule council bangke ponjat ating de pon six schedule ke po anakang tui de ing tui pik pule pudam kali serta ing tui pik lo puan ponjat ke dak an lo non halap six schedule council karbiang long autonomous council bang punam pe suntuk po dak lo ke wan po la ponjat along lo pang dai hop po lage ye kapang dai hop tong ke mema kapang tui si ke mema ili tunge pang tui nangi pu si ribom la si autonomous state ka hang bom separate state la si hang ibom lo autonomous council ke dorde pusi la ke council chot ke assembly nangi pusi tunge ke hang ante la si non nitung ka choning ri kang tung la karbiang long autonomous council pan ke alang litum la 125th amendment ke che kroi dun nang ne la pen alang litum autonomous state si hang nang ji alang litum autonomous state hang tu the that amat 125th amendment bill an amendment along an chetodun thurok la pen hala 280 finance commission long an chetodun thurok amat autonomous state hang tu the that autonomous state ke hang lambang e deep to joy la po bang e chok chik lo ni tung mathage ja alang litum ha choning ri lo la deep joy ka me claim nang ne lo autonomous state ke hang ke kado ita autonomous state si hang nang ji lagi pu an delhi dam thek tang dat pu an poisa khoros dam de amen an ni si het mp ta ningelo ni tanon ya poisa do lo nang tum chohang dam ji te chohang dam not pu mati di autonomous state kalang kalima kalang di no ni ta poisa na pidun ji aja kong dolo nang tum chohang dam ti chohang dam not pu mati di manela autonomous state ke pina bosta le biru ya son nang tu misibak chong hor dam det no puge toy son you alam bange therak tu mimi la bosta isiba chong hor dam det no ba phan le ki pu unjia phan le tum mp alang li phan pe hai gali de rata tum ke la sila bange therak mimi le ko putong alang lita ang ho chi kilik le det lo ne kan yeta la pulo yo la si non ni tu ni pu bang ke la hello la autonomous state si ke hang nang ji autonomous state ke hang bange deep joy nang ne lo la pen 125th ke pe amendment me tike pe pass nang ni mane modify fe tike amendment po ali modify fe tike pe pass nang ni atheman ni to handa pu servan kep ta do nang ji dulsong waisa ta do nang ji njang tirupuni song sadwen ta do nang ji rajina isokho ta do nang ji pulo anon sorma ta nang chekroi dun lo parliament an along si report ta bidet lo la solamanta ama non 125th amendment long ke hala ke pawi thu de la si hala he hui alam langdam etsi la autonomous state ke hang ki dip joy ye phan ke la autonomous karbiang long autonomous council tum claim nang ni